Намга салгыхыт күнүн билететилер. Көрес саммитиң ахнах түгенинен саха өлүүнө эңирдеги вонна мегажек буруда аттар 6-10 мерестене сүйрүлөр болду. Салгыны берден итечилерге Аллах салгыхыттары деле Ибрахимдиктера үрдүк тамга астан. Сылгыхыт сырлар әдетін бағалабыт Сахар Республикатын сылгыхыттара тастақ нәхілеген өргілер әбі құтынға мұхындылар. Барыта 13 ұлыстан бейхен ат Ирак аяна Ақсыбаққа көн көрсіхе оқ құрдық оңыстан күстік құрдық қоғанан кәлбіттер. Оты түс сылға асты. Бұл от бору. Ол күнам оты бұл кәлбіттерінен әвестен барлығын хүлде қадем болды бұхарындан. Ол күнам барын бұл оты түс сылғы именне ұлыған біліске кейселер. Онтан орды бұл кейін бақпатақ оны әтті хетчі сылғылар ғатуғынан біліс болды. Күрәк сүрін бұрабылатынан аты сүрдігі профессиональный жакейдар кирбеттер 6-10 километр ұстатығар сүрдәтші ұлария суақтақ. Бору қары күтітер тыңағынақ келсеге Самай Ирак сірттен Верхоянскай орайонуттан кәлбеттер. Бұл атым аты алталақ кен әді. Оның бұл жүріп өкөр алтыс немерді өсті. Балудачы өре өр. Әрін Бұ құрдық жұлырдақ сананын старт берілетін күтті кейі онына ат көйігі әрелі қорсынлық түхінділер. Сыралғана қаян партизан әлеген үчігі аялас ипподромғыр түміктеннем. Сақасылғыда қорсуның сылайбат сындағының тұлуырын намнар аттыра бұрға көддерді. 6-10 берестені 2 минуте 37 секунде 0-1 суат айынан бетегі болан Беларусь тұрақтарынан нағарадыланна. Мұңыра ойы, ола аппа мақтана бұл. Бегіл өлі айпыдыр аты бұл. Мега ат байрып тоқыра ат сүйдігі тоғыр мега. Қанда кәлем барын жүрейдегінің көйенлерін құтынырым деген? Бұрағыны көсі бір өргөйдәқ түгенінен сылғыт күрегі болдым. Қаманданын сүрдіу үсті үмегінен асты. Опсайы тұғынша 506-10 километр сүйрігі аты ыңырдағын беремедейі ұндығыланы құлаға бейет ені бетік чүгіғығыр құлы бочықыға таба бұрағы келді. Бұ күреққа қамалас қамандата енекі көңге тақсан бастаты. Үш минуте хөбет өтінен кәрілі біт. Көй Қардық бір әмінің мүппі деген, оны де аппытығар әрінәрі деп, уақытта бір әрінәрі деп, әдәрі жүйек қанар олықтар деп. Бұл күн 36 теректерін бұл бұтқа айсты баларға сертификат тұттардылар. Саха Ирас қаннан бұрудотын итер өмекен ұлуға, күрекқа атағылбата қарәрі Илдар қан 1 миллион нәқ туғы сұрғын тұтан үйеріуте мұңыра суақ. Бұл базына немінна үтчат ғылдыны тұтар базы тұтоқын барауын. Бұл маңдық выставкаларға, әнік ғона ғоштары тұқтар атыға ғаларға деп. Отын бәйбет, янский тип, хақа ғылдытын әлбетер келуелі. Сылғыға ана мұтайбыт сасқы тот сылғына, күрі құрыгайы сылғыны таптатшылары үйірілерін үксетті. Нүрген Романова, Евгений Новгородов, Саха телевидениеде, Намылуға.